Можгаысь агропромышленной колледжысь куинетӥ курсысь студент Серафим Петров МТЗ-ын бусыез гыре. Тренажёрын тракторын кадь ӧвӧл, шуэ. Не трясёт и не... Ну, кабины нету, пространство есть, можно в любой момент выйти, отдохнуть. Но тыршоно тракторын кадь луэ. Туэ колледжын дышетскон чылкак выль сямен радъяськиз. Ведь мастерскойёс ӵыж выль техникаен но оборудованиен тырмытэмын. Таӵе воштӥськонъёс дышетсконын ноку но ӧй вал шуыны луоз. Улон воштӥське, нош дышетскон вуж сямен, вуж техникаен мынӥз. Азьлон татын вал машинаос, бусыын ужась машинаос, почвообрабатывающий машинаос, но соос вал отечественной производствоен машинаос. Вал пресс-подборщик, кабинетамы пуктэмын вал татын. Но али уже выль моделен лыкто машинаос, именно энергосберегающий технологиен ужаны, ресурсосберегающий технологиосын ужаны. Таӵе кузьым дышетсконние «Образование» йӧскалык ӵектос улсын вуиз. 50 миллион манет уксё федерациысь, элькунысь, муниципалитетысь висъямын. Но тае кузьым гинэ уд шуы. Колледжын ужасьёслы но, дышетскисьёслы но нялтас тыршоно луиз. Мастерскойёсты выльдон-тупатъян бордын асьсэос тыршизы. Вить мастерскойёс WorldSkills куронъёсъя тырмытэмын. Татын табере быдэс дуннелэн куронъёсызлы тупась ӧнерчиосты дасяны быгатозы. Асьмелэн профессиямы, тракторист-машинист, котьку но адямиос трос лыкто, пиналъёс, хозяйствоысь, городысь но трос, республикаысь. Соос басьто право управления самоходными машинами, комбайн, трактор сётӥськом, мини-трактор, грузовой автомобиль сётӥськом правоос. Со сяна колледжын выль ӧнеръёсъя но дышетозы. Со понна выль лабораториос усьтэмын: геномная инженерия но сити-фермерство. Это сразу новые программы, это переобучение педагогов, это дальнейшая траектория развития, и мы понимаем, какие компетенции потребуются в будущем. То есть будем, в данном колледже в том числе будут лицензироваться новые специальности. И самое главное, что вот эти все вещи позволяют в том числе и студентам реализовать свои стартапы. Среднее профессиональное образование долгое время находилось при финансировании по остаточному принципу. Поэтому, конечно, нам нужно сейчас по всем колледжам по республике соответствующие программы иметь. Поэтому заявки принимаем и их будем с удовольствием финансировать. Шуркынмон пумозь элькунысьтымы шоръёзо ӧнер сётӥсь дышетсконниосын эшшо 15 лабораториос усьтӥськыны кулэ. Соос но туала оборудованиен тырмытэмын луозы. Озьы туэ вить учреждениос грантъёс утӥзы, нош со 152 миллион манетлэсь трос уксё. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Иворъёс».